vinahópur sem við vorum að skoða í samtum við rannsókn í Reykjavík fyrir mörgum árum síðan. Einar stelpan voru hópnum hvarf spórlaust og líkið fannst aldrei. Og svo núna í tengslu við þetta mál þá sprettaði upp hversta fættur þeirra. Prøv at lægge mærke til stillheden, Freja. Der er ikke en lyd. Så hopper. Det er større i bygget. Hvad er det, hvad med dig at gøre? Is this maybe getting too hard for you? Við verðum að fá að rannsaka þetta mál almennilega þegar við getum ekki gert það nema þau segja okkur hvað gerðist. Ertu að segja að ég hafi settið fyrir hún? Ég er að segja að þú gætir hafa gert það. Þá myrt hann. Myrkrið tengir saman upp á endi. You brought a snitch into the clock. Ansæfin er meint yngrás. Hendir eins er upp á annars. Ertu good cop eða bad cop? Þetta er góð spurning.